Buenas tardes, profesora Jessica Caballero. Soy estudiante de la carrera de computación del Agustín Bocanelli Prada, el pedagógico, de acá de NASA. Hoy día voy a hacer lo que es un ventilador casero, que consta de materiales reciclables, ¿no? Tenemos los materiales, que son 2 tubos de cartón, de papel higiénico, un cartón delgado, un motor que puede ser de cualquier tipo de juguete que no utilicemos. Este es el motorcito. Un disco, una tijera y un cable USB, ¿no? Que no utilicemos. Un lápiz, una regla, una pistola y silicona, ¿no? Una pistola de silicona. Procedemos haciendo lo que es el círculo. Procedemos haciendo lo que es el círculo. Acá yo ya lo he hecho, pero acá les muestro un círculo con el disco. Y tanto la parte por dentro y por fuera, ¿no? De ahí rayamos con una regla. Tienen que quedar 8 triángulos, 8 lados. Utilizamos la regla 8 lados. Y procedemos a cortar. Acá yo ya lo corté. Las hélices vamos a tratar de doblarlas para que pueda quedar tipo ventilador, ¿no? Doblarlas. Luego de eso cortamos un cuadrado. Acá yo ya lo corté ya, un cuadradito del mismo cartón, un cuadrado para que sea la base, ¿no? Del tubo. Y comenzamos a pegar lo que es el tubo con silicona. Acá yo ya pegué uno. Procedemos a pegar el siguiente conito con silicona. Bastante silicona para que no se pueda caer, ¿no? A ver. Para eso vamos a cortar lo que es otro pedacito de cartón en forma cuadrada, pero un poco más pequeña, que sea del tamaño más o menos del círculo que observamos, ¿no? Procedemos a echarle silicona también. Acá le hacemos una rayita, donde a este lado es que va a ir la silicona. Y procedemos a pegarlo. Acá es donde va a ir el motorcito. El motor va a ir ahí, en ese, va a ser su base, ¿no? Presionamos fuerte para que no se vaya a caer, ¿no? Una vez ya pegada la silicona, echamos la silicona en este cuadradito que dije que cortemos y lo pegamos, ¿no? Así ya está quedando ahora. Y procedemos a agarrar las hélices, ¿no? También le vamos a echar lo que es silicona para que esté un poco más duro, ¿no? Para que no se... A cada uno de los triángulos vamos a echarle silicona. Acá como observamos. Y vamos doblando, ¿no? Para que pueda hacer el movimiento, si no... Está bien. Ya, una vez aplicada la silicona, como están observando, tanto en las puntas, por delante y por detrás, ¿no? Tiene que quedar de esta manera, tipo un ventilador, ¿no? Para proceder con el siguiente paso, lo dejamos secar por unos 5 minutos. Procedemos a echarle un poquito de silicona al motor, ¿no? Como les indiqué, puede ser de cualquier tipo de juguete, ¿no? Que no sirva. Y lo pegamos acá en la base. Y procedemos, acá le hice un agujero en la parte del medio, le hice un agujero para que entre lo que es la puntita del motor, ¿no? Acá lo que he hecho es hacer un agujero en la parte del medio para que pueda ingresar lo que es el motor, ¿no? Y vamos a utilizar lo que es el cable. ¿Qué uso vamos a hacer el cable? Solamente se va a quedar el rojo y el negro. Acá vamos a observar 4 colores, ¿no? Solamente vamos a utilizar el rojo y el negro. El verde y el blanco lo vamos a eliminar, ¿no? Como observamos en la parte de atrás, el motor también tiene 2 cables, ¿no? Acá el cable USB, también le hemos dejado lo que es el rojo y el negro. Vamos a proceder a engancharlo uno con uno, ¿no? Ya. Ya, una vez ya puesto el cable en la parte de atrás, como mira, como observen, uno con cada uno, procedemos a conectar, ¿no? Acá yo he conectado con un cargador. Acá ahí vemos
que las hélices están funcionando, ¿no? También si gusta, lo podemos poner también en la lacto, ¿no? Eso nos va a servir, ¿no? Espérate. 3. Ya. Esto sería todo lo que es mi proyecto, lo que es el ventilador casero. Como se dice, el cartón es el material más amigable, ¿no? Dice que aporta las toneladas de cartón reciclados, se ahorra, dice, lo que son 140 litros de petróleo y 5.000 litros de agua. Y es muy importante no reciclar, ¿no? Para no contaminar el medio ambiente, ¿no? Gracias.